अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। आई होप आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अपने घरों में अपनी फैमिलीज़ के साथ। मुझे स्कूल स्टार्ट होने से पहले ही काफ़ी ज़्यादा पेरेंट्स के मैसेजेस आना शुरू हो गए कि काइंडली हम लोग को गाइड करें कि इन केस अगर हमारे बच्चे यहाँ इस्तांबुल में गवर्नमेंट स्कूल्स में सेट नहीं हो पाते टर्किश टीचर्स के साथ, तो हमारे पास दूसरी ऑप्शन क्या है। मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगी कि काइंडली पैनिक ना हो, परेशान ना हो, बिकॉज़ आप लोगों का जो वरी है वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली बच्चों में ट्रांसफ़र होती है। बच्चों को कॉन्फिडेंस दें, सपोर्ट दें, उनकी हेल्प करें। विद द पैसेज ऑफ टाइम थोड़ा-सा टाइम लगता है, बच्चे अपनी जो स्कूल्स में टीचर्स की हेल्प के साथ, आप लोगों की हेल्प के साथ अपनी टर्किश लैंग्वेज को मैनेज करना शुरू कर देंगे। मैंने लास्ट 2 वीडियोज़ आप लोगों के साथ शेयर की। एक वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया कि उमर को मैंने स्कूल स्टार्ट होने से पहले ही एक टर्किश लैंग्वेज की बेसिक्स घर में सिखाना शुरू कर दी थी। दूसरी वीडियो में मैंने आप लोगों से शेयर किया कि आफ्टर 6 मंथ्स उमर ने थोड़ी बहुत टर्किश बोलना स्टार्ट कर दी थी। आज की वीडियो एक छोटी सी प्रेजेंटेशन है आप लोगों को से शेयर करने के लिए, आप लोग को दिखाने के लिए कि परेशान ना हो। बच्चे इस एज में उनके लिए कोई भी नई चीज़ सीखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता। बच्चे लैंग्वेज सीख लेते हैं। आई होप इस वीडियो से आप लोग को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिलेगा। डेफिनेटली बच्चों को हर तरह से हर लेवल पे एजुकेशन में हेल्प तो हर तरह से हर टाइम ज़रूरत होती है। शुरू में स्टार्ट में थोड़ी सी डेफिनेटली एक मुश्किल होगी, पर विद द पैसेज ऑफ टाइम बच्चे मैनेज करना शुरू कर देते हैं। जी व्यूअर्स, तो आई होप आज की वीडियो आप लोग को पसंद आएगी। मैं रिपीट कर रही हूँ, ये आज की वीडियो जस्ट एक छोटी सी प्रेजेंटेशन है आप लोगों से शेयर करने के लिए कि बड़े बेटे ने उमर ने गवर्नमेंट स्कूल्स में इस्तांबुल में टर्की में होते हुए अपनी एजुकेशन ली, अपनी टर्किश लैंग्वेज सीखी और अगेन उसकी लैंग्वेज अब राइट नाउ किस स्टैंडर्ड और किस लेवल पे है, आज की वीडियो से आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün şu iki arabadan bahsedeceğiz. Kırmızı olanı da Ferrari F Tributo ve mavi olanı da tabii ki Chevrolet Camaro ZL1 yarış arabası. Vum. Bu arabaların böylesi çok ilginç görünüyor böyle. Bakın adamı böyle. İsterseniz şu saçını çıkarın ve şu kaskını takın. Şimdi de bakın eli çıktı. Tamam, o zaman bunu geri takalım. Şimdi de arabanın tekerleklerini çıkaralım. Bakın böyle aletini böyle sokuyoruz, sonra da fırlatılır. Sonra da belki başka yuvarlak bir parça takabiliriz belki. En iyisi bunu geri takmak. Üstelik bakın çatısını çıkardım. Açıldı böyle. Ve şimdi de bakın bu ilk defa yaptığım bir şey. Herkesin görmediği bir şey var burada. Kapıları da en ilginci. Baksanıza, bumper gibi, bumper. Bu tarafı çok güzeldir. Çok güzel bir araba bu. Çatısını takalım. Önce bu adamı koyalım. Şimdi de içini koyalım. Tamam, yaptım. Şimdi araba fırlatılmaya hazır. Çok güzel bir şey bu. Bu ilginç bir laboratuvar şeyi. Laboratuvar gibi. Bu laboratuvar gibi. Adam burada çalışıyor. Sonra da arabanı fırlatıyor. Mesela şöyle diyelim. Mesela bu arabayı buraya koyalım.
Ve adam da bu arabayı buraya taksın. Ve bu fırlatılsın. Aa, düştüm. Saçlarım yok ama. Saçlarım nerede? Hayır, camım kırıldı. Aa! Şimdi arka tarafına bakalım. Şu iki parça içinde olurdu. Bu yani içinde ama tek bir karar vermedim. Bu yüzden ben bunu spoiler olarak yaptım. Böyle güzel oldu. Bakın bu böyle yapınca ışıklar güzel olmuyor. Ama şimdi de taktım böyle. Güzel oldu. Araba çok hızlı. Sıradaki arabamıza geçelim. Sıradaki arabamızda Chevrolet Camaro ZL1 yarış arabası. Üstelik fuel tankı var. Tabii ki bunlar print tekerlek parçaları. Şimdi de bu arabalardan son defa söylüyorum. Bu arabalarla ilgili mesela çarpıştığında kırılmazlar. Ya bu çok güzel ya. Bakın bu aynen çita gibi böyle. Durun bekleyin. Şimdi de böyle yapabiliyorum. Fakat bu araba da böyle oluyor. Eğer bunu biraz farklı gibi yaparsak, bakın bunu çıkardım. Daha iyi oldu. Arka tarafı çok iyi. Şimdi bunu bir tersi çevirelim. Böyle. Takla atıyor araba. Araba çok güzel ya. Arka tarafları bile. Chevrolet. Ferrari'lik de. Bunu çok seviyorum ya. Şimdi bu neden hala çıkıyor ya? Şimdi biz bunu normal haline getirelim. Yani önceden şöyleydi. Şimdi de ben tekrar böyle yapıyorum. Ve sonra da buraya takıyorum. Hadi ya. Ne var bunun? Ve şimdi de videomu bitiyoruz. Benim videomuzu beğendiğinize eminim. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve şu anlık görüşürüz.